Adef. Adef. Wa ssiɣ min teggid di tebratin n Muḥemmed inu? Qa wwiɣ-tent-id. Teɣrid-tent? Mamec yeǧǧa? Min itɛawad? Qa-t mliḥ? Wa iɛetter ad tent-arezmeɣ weḥdi. I min sekkint? Sɣar-ayi-tent. Xalci Faḍma, anda tegged? Rezzuɣ lexbar Muḥemmed inu. Ay izen ɣas lexbar qa cem da. Lḥaǧ Dris mara yarra lexbar wa s-itɛejjib bu rḥal. Wa ɣas min i s ɣa yarr lexbar, illa mara tennid-as-t cek. Qa cem di tegged axi mxumbar iwdan. Ma ɣa necc i ɣas iruḥen niɣ nettat i ɣari d-yusin? Waxxa ya menni. Iri tṭalbed ayazen-nnes ad iḥḍer. Deg uɣax da yeǧǧi ca danita. Tawǧa tandint. U tamɣart ɣas rewqar-nnes danita. Mamec igga rewqar-a? Netta aryaz yugi ad yejj ad ssneɣ min d-yeǧǧa. Aseggas rxu uzegguɣ ma iwyan ca ɣari lexbar-nnes. Ad iyi-ijj ad ẓareɣ tibratin-nnes. Yeǧǧa ca useɛɛeq aktar zi way temɣart? Lḥaǧ Dris wa s-itɛejjib bu rḥal. Necc azegguɣ mi wa d-yeɛjib bu rḥal, uca qa yeṣbar. Mamec ma yegga lḥal. Muhim, tibratin n mmi-m qa nerra-tent ɣer lxarij. Mick, mani xezrin di tegged? Ḍfar-iyi-d ɣer lbiru. Taqebbit n nneɛnaɛ teɣmi-tt s durejtu, ayaw teɣmi-tt s durejtu. Ay aminaɣ inu, qasem yexs ad isu, ayaw qasem yexs ad isu. A tiḥramin-nneɣ, fehment min qqareɣ, ayaw fehment min qqareɣ. Sawareɣ s remɛani, wa ǧi tɛeffareɣ, ayaw wa ǧi tɛeffareɣ. Mina, ɣur-i axxam ijj izricna. Maca ɛad ur s-ufiɣ ci lleɣa. Ad am-t-iniɣ? Ar d as-ɣa tafed lleɣa. Mina inu, zeg wami cem-ẓriɣ ksiɣ zzin-inem g tiṭṭawin-inu. Aḍar zi ɣriɣ ass-a d ǧest, ad ayi-iɛawen ad geɣ lleɣa icna. Azuɣ as-fkeɣ belli wa d rkampu. Wa ǧi bu tandint. Danita tamɣart ɣas rewqar-nnes. Tamɣart tus-d ɣer lidara. Wah, maca bra lexbar n waryaz-nnes. U mamec igga waryaz-a ɛad. Leɛṣab n ddunect marra munent dayes. Cem manaya wa ǧi qaɛ d ccɣer-inu. Necc wa ǧi d mani mi xraj draɣiɣ. Wa ssineɣ min d-inni ɛawed. D rxir in ca Allah. Azuɣ ac-iniɣ, la Ɛmaruc, la Si Muḥend, la necc i xak d-yuman iwdan-nni. I wi ten-yuman? D mani d-ufiɣ txarraṣeɣ dayes ura d necc. Wa xarṣ-inu tiwiɣ ɣa Menṣur. Wa iɛedder. Wa nesɛi uca i taddart. Iɛawen-ayi ɣer lmudir ameqqran ad s-ksiɣ lintiqal. Wa ɣas mi t-ɣa yejjen ad igg manaya. Maca necc min ssnex Manṣur itegg ca n lḥajet amenni waha. Wa ssineɣ min texsed ad tinid qaɛ. Min xseɣ ad iniɣ huwa ǧi wa d neccin ɣa k-iɛeddan. Wa tiri dinni tfeḍḥed, tuɣa-t ca n iḥenjan. Tidet, uha, neccini tuɣa tuɣ-ten qaɛ. Nniɣ-ac wa tqejjiq. Wa ttaham ḥedd. Irx-d-nni lmudir ameqqran iwafeq-ac ad tentaqled ssa. Necc waqqi maci xseɣ ad ntaqleɣ. Iwa mara mi texsed, ixeṣṣ ad tqebled s ṭṭariqa mi zi nxeddem. Din ijj n ṭṭariqa n lxedmet i dinni. Tenni iqqa lqanun. Itxeṣṣ-ic mnic a Lɛag. Ixeṣṣ tiri bu s izran derɣen ujwa. Maca Mina, qqan-a min itɣenjen izran, qa tɣenjen-ten x ixef-nsen d min d asen-imsan. Necc wa xseɣ bu ad awiɣ wi xafi ɣa iɣenjen. Necc azzuɣ ad awiɣ wi xafi ɣa ixedmen. Mara tufit-ten snayn? Gi tarja niɣ gi tḥuja. Mina, xza ɣa učma-m tra aytma-s. Aqa am tiwi aryaz ɣas agra. Maca qa wa k-isedda bu mliḥ. Necc u ǧiɣ bu tra aytma-s. Necc d Mina. Semḥ-ayi wahan. Necc qa ssawareɣ wahan rhemm-inu necc. Yemma qa am tehrec. Ḥusam qa wa d ay-d-yari rexbar. Iwa amcum-nni n Ɛmaruc qa itḥenneḍ xafi a newwar-nnes. Iwa xzar amfaktur-nnes jdid. Wa yak tennid iɛjeb-am? Necc nniɣ-am iɛjeb-ayi mi teqqad? Nniɣ-am itban-d iṣbeḥ. Iwa kif kif. Qa din yesseggur ccɣel. Maca ma tamcumt. Maca wa ǧi bu amqas-m qaɛ. Ɣas rḥeqq. Qa ma yemkenc qaɛ manaya kic itegg Menṣur arumi, itegg-it fi sabilillah. A marra min ɣa tegged, huc-as cwayt n ttasiɛ. Bda zi taddart. Ruḥ xza mani ɣa tecrid. Marzuq! Cɛayeb. Ɛafak a Cɛayeb. Wallah ya weddi Marzuq, qa qaɛ ɛafak. Neccin d awmaten, aqqa-yi da ḥima c-xedmeɣ cek. Zid a Cɛayeb, adef. Qim. Tzemmad a Cɛayeb ad yi-tḍebbard ca n taddart ad tzedɣed da di ǧa? Tict is ɣa nekc. Marra min xak ideqqren ifsus xafi a Marzuq-nneɣ. Ɛafak. Ixeṣṣ a c-seqsiɣ. Yac ma tyaract Menṣur aṛumi? Lla, maca twariɣ-ax mix as-ɛeyyqeɣ cwayt. Ad kkaɣ ad ssiḥmiɣ rqahwa. Ad teswed? Ih, necc ad sweɣ waǧi am cek. Ɛafak a Marzuq-nneɣ, semḥ-aneɣ nmunisṭari-c. Lla, wa dini min xef. Merḥba bik. Hey! Cem ɣam la carte? Wah, ɣari la carte. Aya necc wa ɣari bu la carte. Maca maɛlic, tiwca ad hwiɣ abilaj ad smuneɣ recwaɣeḍ, ad ggeɣ lewṣif i la carte, uḥuma a cem-rceɣ ɛawed. Ncallah a Muri. Tu tessned illa menwa ɣana bu la carte, zemman a nemrec. Uyac? Awa, tu tɣiri rexḍubect ixeṣṣ-as la carte. Ha, mi tseqsiɣ, tseqsiɣ, inni xali Si Muḥend lla qa xḍubect ur teḥtiji bu la carte. Qa minzi wa d-usiɣ a cem-xeḍbeɣ. Ṣafi a Muri, cek gg la carte, uca yas-d a nesmun kulci di ticti. Nican? Uyac nican. Wa yeḍha bu ca n rexbar x tarbiḥt-nni tuɣ xsen ad acan aḥenjan-nni? Lla walu, a tini dax mi ten-icca ca. Wa ttirin ḥada zeɛma d nitni xaf iɛeddan. Mara nniɣ-ac ca tafit sxarqex akk wa. Wa twarid cek ad igg manaya? Ɛebderraḥim, Ɛmaruc, niɣ Menṣur aṛumi, niɣ tarbiḥt-nni. Qaɛ zemman ad t-ggen. Waxxa ɣi Menṣur aṛumi, ɣas min d-ixeddem? Iska tarrist ɣ Amrič. Ayenni? Iwa, mara itegg ca nniḍen, Llahu aɛlam, necc wa ssineɣ. I Ɛmaruc, Ɛebderraḥim, Si Muḥend, ɣas min din ijarasen, twariɣ rebda munen wa tmsefriqen. Nitni a Marzuq-nneɣ qa zi rebda d imeddukar. Meddukar wa. Marzuq-nneɣ, necc di tsaɛet-a ad raḥeɣ, qa jjiɣ tḥanet tarẓem, ar ixmi nuca ɣa c-d-dureɣ. Iwa waxxa. Ɛafak twara nniḍen x butagaz acḥal? Wellah ya weddi, neccin d awmaten waqa qaɛ menni, teḥdajed ca n lḥajet ini-t wa Marzuq-nneɣ. Taqila n temɣart tedda-d. Ntariɣ icem x yisem-nnem. Manaya ad ac-d-ijbed ṣṣdeɛ imɣar ak tarwa-nnec. Nniɣ-am tarwa-inu yan semḥen. Maca Kamal lla. Min ɣa kkeɣ daɣ, wa ɣas min ɣa yegg. Maca necc ad iyi-tejjed awan-ac di ṣṣdeɛ d imxumbar. Deg-x ad tegged ammu, necc wa t-qbileɣ ca. Maḥ tudart teǧǧa, imxumbar rebda ǧǧan. Mara wa ǧǧin ak tarwa-inu ad ilin ak baba. Baba-m rebda qqet akid. Ur hemm-nnes iwɛer aṭas. Yesseqsay xawem ijjen s ijjen. Iwa yak ma tennid-as ci wawar? Wa d bak Cɛayb a Ssi Ɛmaruc. Wa qa yesseqsay ara x Menṣur aṛumi. Ini ɣas inɛedden-nni kečč ixsen? A c-iniɣ tidet, icekk dayem marra, u cekkṭa. Nniɣ-ac, jari dakic. Zeɛma waǧi bu ɣir i txedmet. Amar tqawar ssuq ixwan ɛawed. Mayemmi c-igga aɣul, mayemmi wa t-telqid mmi-s n ǧenc, ffeɣ bxan-x barra. Mani tuɣa cek? Zeg wajjin necc arezzuɣ xak. Ur tira. Min d ac-qqaɣ rebda? Qqaɣ-ac wa taggujed x taddart. Wa tessint ca ila qaɛ Danita ini itacarn iḥenjarn imeẓẓyan. Qaɛ wa tecɛifed ay amcum. Yallah, huc-ayi-d afus-nnec. Ka. Tessned mani ɣa nraḥ? Ɣa nraḥ ɣer facteur-nni xac iɛizzen. Yallah, gga. Iffan, iffan! Temhel, aqay, temhel. Aqay, aqay. Wa. Wa da aqay da ḥram, wa. Sseɛd-nnec, fehni tɣenj d izran. Ḥedd nɣan qaɛ wa das-tarrid rexbar. Iḍhar la tettud amarriz-nni ɣar tǧeǧǧif. Waxsbus ad uyar. Maci ɣin tesqal. Hiya minni x tidet. Xẓer a Maryem. Qqleɣ xseɣ ad am-sfehmeɣ, maca wa ufiɣ mamec. Min di ɣa tessefhem? Maci arzux ɣir melmi d ɣa tuyared ɣar temdint amerzuq. Cek ɛad tarzud mamec ɣa tegged ad yi-tesfehmed illa texsed ad teqqimed da. Iḍhar illa tbuṣared xafi cek. Wa ǧi ca ammenni a Maryem. Melyun imarra qqaɣ-ac qqaren-ayi marra. Wa ixeṣṣ ad yi-tfehmed. La, la. Nec ixeṣṣ-ayi ad uyareɣ qbel ma yedduqez zayda ca n uzwar deg ujeǧǧif. Cek iḍhar illa iɛjeb-ac hada rḥal. Ur tufid da ṛṛay-nnec. Marzuq. Xẓer mamec ɣa tegged ad teksed lintiqal. Niɣ min din ijar-aneɣ, a xas nṣaǧ ṣalat lǧanaza. Ɣir nehra ma tebɛed. Qrib ad ssneɣ mani tusa. Imi d am-iga Sidi Ṛebbi a Mya. Ka ḍebbax ujeǧǧif-inem hata cem zeg uḥci. Nec wa xseɣ bu yagra. Tudart-inu ya mermi i teqḍa. Aryaz-a igi-t-id Ṛebbi ḥima ad iseggeɣ rxa, ar ɣa mmteɣ. Imi twarid tudart taberkant actu-ya? D baba mi ixsen. Cem i d as-iggan ṛṛay. Imi tazzu teggeɣ? Ad k-istawreḍ amux d am-inna. Rhadi yugi ad iyi-yawi. Kter armi yemsa min yemsan. Umma tawra yufat ɣa d ssebba u ṣafi. Lḥeqq-ac issen ad as-iniɣ lla. Mrid n ciri nniɣ-as yya. Tiri awreɣ akis, war awiɣ awessaɛin. Qa ijj n tudart d wahi i yeǧǧan. Waxxa m-sxarriqeɣ, ɣa uneggaru nniɣ-as ad k-kraḥeɣ. Uzuxx-as wa t-ufiɣ, mazid am-qqaɣ. Yugi ad iyi-yawi kids. Waxxa yammen, iri ur tawid ca awessaɛin. Ssawar d ttasiɛ waha. Anɣa yaqɛen qaɛ. Ǧi cem tamezgarut niɣ tameggarut mi xa iḥec wagaz. Wa d ma yawčem amar iqsam lḥal zeg wawar-inu. Cqa ur nwiɣ walu. La walu, wa tennid bu rɛib. Maca fekkaɣ-d min xafi yekkan. Tabrat n Muḥemmed, min ɣa k-tegg? Yak tennid-ayi ariɣ-tent. Wah. Maca armi ɣari tusa Faḍma n Ɛmar, ruḥeɣ dewreɣ ɣar lbarid ameqqran, rriɣ-tent-id ɛawed. Wa sxariq. Melmi d aḥeckeɣ ɣar lbarid n temdint? Nta Faḍma n Ɛmar nna tɛada ɣak tusa. Nec wa sxarriqeɣ. Faḍma n Ɛmar tusa-d ɣari ij n twarat nniḍen. Mec tuɣa wciɣ-as awar ad as-rreɣ marra tibratin n mmi-s. I ta? Ta tusa-d yallah iḍennaḍ. Aqa dayes ttarix. Tuɣa xseɣ ad as-tt-awiɣ maca wa tt-ufiɣ. I tin nneɣni ma yeǧǧan-tt? Mani seqsayen ipulisiyen? Nec d lmudir-nnec, jaweb-ayi-d. Wciɣ-as-tent. Ax. Ad azuɣ mliḥ di tmesract-a. Lḥeqq-nnec, qa cek d lmudir. Tabrat-nni a ssi lmudir. Qqim. Farid, aqa-c mliḥ? Bravo xak. Si Marzuq, usiɣ-d Mḥend ad. Allah isameḥ. Ssneɣ min texsed ad tinid a Ḥasana. بارك الله فيك a sidi. Tusid di lweqt-nnem. Ḥdajeɣ-cem ad iyi-tɛawned deg ij n sserbis. Waxxa sidi. Yallah. Jmeɛ kulci. Ɛla ḥsab min d-inna Cɛib, ɣas tibratin yugdan gi taddart. Wa ɛla ḥsab hada wanita, ssiyed-a wa ta yejhed. Cekkaɣ di ssiyed-a ixs ad ig min teggen cci. Ad issen lexburat n wudan, ci tawi tsemsara daysen. Min dakum iḍhan ɣas nat bɣa taddart? Manaya wa teḥdij i bu uxemmem. Ixeṣṣ xas neqḍeɛ nnefs qaɛ. Wah, maɣar lla? Wa zzak-s nebda? Imir aqa di taddart? Di tsaɛt ur tiri ca di taddart. Ɣas afraq n tebratin. Yallah. Ɣa mamec mi iẓra aryaz-nnes? Wa ksiɣ bu umnus. Tɛeqred x marra min d-am-nniɣ? Ɛeqreɣ x kulci. Mamec neɛqer x tḥuja. Wa ini-as mermi ma i d-issekk mmi-s Muḥemmed ca n tebrat, ad am-d-sekkeɣ akis min yura dayes. Waxxa. Raji ij n tminut. Waynas ɛafak. Ɛafak.